Kadunud Eesti šamaan Mikk Sarv õpetas mind alati, et metsa minnes, metsa sisenedes pöördu alati metsa poole ja küsi luba ning esita taotlus, mis asjus sa metsa lähed. Metsa sisenemisel vali endale alati väravad, kas 2 puu vahelt või üle silla minnes. Sellest kohast algab sinu metsaretk. Metsas olles püsi vaikuses ja jälgi märke ning neid mõtteid, mis sinu juurde tulevad. Kui sul on suurem mure või küsimus meelel, siis võid indiaanlaste õpetuse järgi valida endale puu ja istuda selle all ning küsida seda küsimust 4 korda, istudes iga kord erineva ilmakaare suunas. Mets kõneleb meiega läbi taimede. Me saame olla terved ja tugevad ka ilma apteegi ja haigla ravita. Aastatuhandeid oleme me iseseisvalt kandnud hoolt oma tervise ja heaolu eest. Meie metsa abiga. Veel 20 aastat tagasi olid meie apteegid need, kes segasid kokku metsast korjatud ravintaimi, kogusid ussimürki, tegid tinktuure ja tervendasid nendega inimesi. Tänapäeva apteegid ei kanna enam seda vanarahva tarkust. Enamus rohtusid on asendunud keemiliselt sünteesitud farmaatsiatoodetega, kuid siiski leidub meie metsarohtusid ka apteekides. 2015. aastal näiteks müüsid Eesti apteegid üle 14 tonni ravimtaimi. See on 350 000 40 grammist teepakki ehk 7 miljonit teekotti aastas ja seda ainult apteegist. Siia ei ole sisse arvestatud meie biomarketid, turud, kauplased ja käsitsi korjatud ravimtaimed. Meie enda mustikat müüakse kalli raha eest Ameerikasse ja Hiina, kus selle jahust toodetakse vähiravimid. Ja selles mõttes võib küll öelda, et natukene isegi veel, ütleme, et maailma parimad mustikad, näiteks antioksüdantide sisalduse kontekstis, ikkagi Skandinaavia ala mustikad. Aha. Ja see on siis, siia kuulub siis Eesti, Soome, Rootsi, need alad ja seal Norras ka natukene. Et need metsamustikad, mis meil siin on, see Vaccinum myrtilius või mis ta on selles ladina keeles, et see mustikas sisaldab siis näiteks 800 milligrammi antotsüaniini, siis samad näitajad näiteks Poolas on 400 ja Ukrainas on 400, Kanadas on 600. Seda marja peetakse maailmas kõige võimsamaks antioksüdandiks, mis suudab tervendada isegi silmi. Meile aga väidetakse, et meie metsaprodukt on palk. Ja selle palgi saamise nimel oleks valmis hävitama meie mustika kasvualad. Selle asemel, et hoida seda keskkonda, kus selline imeline mari kasvab. Ja seetõttu sellelt aladelt tegelikult tambib hinnad meil, ütleme, me müüme selle marja lihtsalt odavalt hiinlastele tihti peale välja, sest Hiina ravimitööstus näiteks kasutab seda, selle kõrge just selle antioksüdantide sisalduse tõttu. Need antotsüaniinid, mis meil mustikates on, need on tõesti nagu nii super sellised ägedad ja head, et need võiksime ise ka iga päev ikkagi sealt sügavkülmast võtta. Et see mustikad, jõhvikad, pohlad, need on ikka tõelised superfoodid ja imeained kehale. Me saaksime iga aasta võtta metsast kordades rohkem kasumit välja marjade näol. Seejuures hävitamata meie loodust, sest marjad metsas kuuluvad ju rahvale ja mustikas on meie rahva vara, seda ei tohi tallata. Mustikas peab olema punases raamatus. Ja kõik piirkonnad, kus see imeline mari kasvab, sinna võib siseneda ainult jala, sest need on meie marjaalad, kus käivad marju söömas meie lapsed ja meie lapselapsed. Sest meil jääb miljoneid tonne kalevalal jääb iga aasta marjasid metsa. Et me korjame välja võib-olla 5-10% seda, mis metsast võiks välja korjata.